To tangte pini neli social media ajatai kevang nangkok alamthe ke lapu helo. Neli ning dopik kedamtang arni tarik 27 si arni neli pherangke amei pha-iklo. Lapen kopi athesi neli kevang nangkok ma putangte neli kesung keboi alamthe kachethan mate Karbi Anglong arat aphan kepachiniji aphansi pherangke amei pha-iklo. Lapen labangso pherangke amei kepha aphuthak mate laso alamthe abang pherangke abitung atum abang kopi koson pen donisi laso abirta abang paklang-ikdet, Dipjoy asonsi thekdamlong. Lasi neli pini laso social media ajatai pen pherangke abitung atum aphan kasorsa dam puta kali lapen chikudam totji puta kali, je lapuson ke klemkle nang aphansi neli choningri-iklo. Pen puthot laso abirta abang alangtum kepachetak aphan rat ahongjai kevangji aphansi pherangke abitung aphanta choningri-iklo. Je neli tame ning duk alamthe mate kesung kepo alamthe kachethan Karbi Anglong arat pachiniji aphansi neli labangso pherangke amei tame tarik 27 arni pha-iklo. Bonsitame alangtum pherangke abitung abang pipedet aputhaksi neli pini labangso social media ajatai pen vang nangkoklo. Jate neli ta Karbi Anglong arat aphan pachini tungduk neli kesung kepo alam. Lapen anu kaprek kaprek alam lason lapuson phobom dolang. Komane arong pas sangho ta therhaplo, komane Teron sangho ta thengchoklo, komane Kram sangho ta thengchoklo. Lapen non kevangjilang tame alangtum lapuson klem ta tahai komane komane aphan. Lasi halabangso kepapang si tomon langno kejap halaso abang kepangtonji aphan abangsi neli pherangke amei tame pha-iklo. Lapen laso pherangke amei kepha alamthe aphuthak pherangke abitung atum abang Dipjoy. Lapen kisuman neli ongdung atum aphan pudamde, inut banghini atum abang ke alangtum pidam, kadokave aphan neli kejongpet put pu kali. Inut banghini atum abang alangtum social, pherangke, inut banghini pherangke atum abang ke paklang-iklo birta abang ke. Jongsi alangtum birta pachetak nang atum abangphu atum si birta dip thurong, arat ahongjai vanthuthi tangte labang ilitum abang ning dukpik an. Lapen neli ning dukpik anlo. Je kepaklangvek nangji ason paklangdet abang ke neli ta ning dukpik. Lapen neli si pherangke atum aphan kasorsa lapu kali. Alangtum pherangke atum aphan kachiningri. Je non kevangjilang lapuson klemkledetji aphan lapen neli abirta kepachetak laso pherangke amei kepha alamthe mene puthot pithuji. Kadokave a-channel atum aphan an, aphekan pherangke abitung atum aphan an tame puthot pithu lapo pusi, pak rat ahongjai paklangpo pusi neli ning chethelo, lapen chiningrilo, pivekpo pusi neli chiningri pati phimlo, ansi neli lamthe ington-iklo.